Ya, kita lihat di bawah sana di Kali Boyong ini ada Simbah ya, yang merupakan warga di sekitar ini di sini ya. Ini lagi nyari rumput, mau ngarit ini. Nah, ini luar biasa. Ini usianya saya pernah ketemu ya, usianya lebih dari 70 tahun ini. Masih sehat ya. Nah, pekerjaan tiap hari ya. Ini lagi jalan menyusuri Kali Boyong untuk mencari rumput ya. Ini Simbah ya, sehat-sehat selalu Mbah ya. Nah, ini mau nyari rumput di sekitaran lereng Turgo ini. Nah, ya, Simbahnya terus berjalan menyusuri Kali Boyong ya, sendirian ini ya. Luar biasa Mbah ini ya. Sehat selalu Mbah. Makaryo nyambut gawe ya. Golek suket atau rumput ya. Ngarit. Inilah wanita-wanita perkasa lereng Merapi ya. Dan menjadi aktivitas rutin ya sehari-hari. Ya, ini mau naik ya, mau naik tebing Bukit Turgo. Ya, sudah sampai di sekitaran tebing Turgo ya. Ini mbahnya mau ngarit ini. Ya, mulai menaiki tebing Bukit Turgo ini. Ya, saya ada di saat ini di tebing Kali Boyong bersama dengan pasangan teman baru ya, Mas Jafri dan Mbak Ninda nih. Baru pertama kali lihat sini. Iya, pertama kali saya kesini Mas Malas Mbak. Suasananya enak sekali. Seger ya. Ayam seger, asri. Nah, ini dengarkan juga ini ya. Nah, itu Kicauan burung. Cion burung ya. Dan lihat Mbah Merapi cukup indah ya dari sini ya. Hari ini Minggu 22 Mei 2022. 22222 ya. Ya, sip sekali. Sip ya. Ya, terima kasih lah menemani saya juga di sini. Mudah-mudahan kondisi Merapi tetap aman ya, Mas ya. Mandaliem ya. Ya, hari ini pemandangannya juga bagus. Guguran hanya guguran lembut ya, dan ini terlihat juga asap sulfatara cukup tebal. Itu belum nyampe sana, asapnya kayak tadi. Yang ini adalah bukaan ke arah Kendol juga terlihat. Lihat ada asap juga ke arah tenggara ini, ketiup angin ke arah tenggara. Dan hari ini karena hari libur ya, tidak ada aktivitas penambangan pasir di Kali Boyong ini, rehat untuk sementara ya, karena hari libur. Biasanya jam 6 pagi ini sudah rame di lokasi ini ya. Ini penambangannya sudah sampai sini ya. Ini jarak antara
puncak Merapi itu 6 kilo. Dan inilah material yang menumpuk ya, terbawa banjir lahar hujan di Kali Boyong ini. Luar biasa banyak ya, masih utuh kalau sampai sini nih ya. Hanya di sini yang penambangannya ya, ini masih utuh sampai hulu ini ya. Ini berjuta-juta kubik ya. Dan ini menjadi rezeki berkah dari erupsi Gunung Merapi. Dan di sini juga adalah sumber-sumber mata air. Bisa kita lihat nih pipa-pipa ini. Ini adalah air-air ya, air bersih yang dialirkan melalui pipa-pipa ini. Diambil dari sumber-sumber mata air di lereng Merapi. Di kanan kiri Sungai Boyong ya. Dan di kanan kiri Sungai Boyong ini nyampe hulu sana juga saya beberapa kali menyusuri, ini juga ada air terjun ya. Nah, oke, kita lihat lagi ke arah puncak ya, dan terlihat ada guguran yang meluncur dari kupa lava sisi barat daya. Nah, ini ya. Tuh kelihatan. Tuh. Nah, itu ya. Kenceng ya Mas Jeffrey ya? Kenceng. Itu kenceng, agak lebih besar dari yang tadi. Iya. Gitu. Baru saja terjadi guguran ya ke arah barat daya. Ya, terus ada susulan walaupun lembut ini ya, kelihatan lembut sekali. Yang terlihat yang dominan adalah asap sulfatara berwarna agak kehitaman ini. Ini Mas Jeffrey ya, teman baru, pasang teman baru ini lagi bukan pre-wedding lagi ya Mas ya? Ya ini asli nih, sudah resmi ini ya. Gimana ambil foto di sini? Bagus. Bagus sekali. Bagus sekali ya, istimewa ya. Istimewa sekali. Namanya Asli, Mantap ya. Nah, ini bisa juga kalau wisata di Gardu Pandang bisa mampir di sini ya. Lokasinya wah luar biasa Mas ya. Luar biasa. Luar biasa nih. dengan Tuhan. Keagungan Tuhan ya. Kecil-kecil. Ya, gugurannya lembut ini. Kembali ada luncuran ya, luncuran guguran ya. Sahdu ya Mas ya suasananya. Mantap, kicauan burung. Kucian burung, suara-suara alam ya. Suara alam. Nah itu. Sudah mulai ketutup oleh awan di sisi tenggara ya. Dan terlihat hanya guguran-guguran kecil ya, guguran lembut. Nah, ini dari Gamping ya, membawa keluarganya. Pak siapa? Dengan Pak siapa ini? Dengan Bu? Dina, Pak. Nah, ini lihat tebing Kali Boyong ya. Oh Iya. Berarti guguran lavanya ke sini ya? Ya, ini kelihatan dari sini dan ini bisa lihat pemandangan yang cukup indah ya dari tebing Kali Boyong. Nah, inilah material yang melimpah ini ya, terbawa banjir lahar hujan. Nah, ini Mbah Merapinya
Indah ya Mbak ya. Iya, Nah, dari sini baru pertama lihat ini di sini tebing ini dari sudut sini baru pertama ini. Pak. baru Iya. pertama ya di sudut ini ya. Indah. Sambil dengarkan burung-burung. Ah, itu ada guguran itu. Nah, itu bisa lihat tuh ada guguran ya. Asap tuh. Pas ya, ada guguran di kubah lava Baradaya. Nah, itu material meluncur itu. Tuh bisa lihat gelinding-gelindingnya material ini. Nah, itu. Ini jarak masih 6 kilo, Mbak. Masih jarak aman. Nah, itu ada guguran dan kelihatan ada asap ya, berwarna putih. Iya, kalau malam kelihatan. Nah, kalau malam itu nyala ini, pijar ya, kembang api. Iya. Pasar sungai. Bukan rumah. Bubuk. Gampingnya mana, Mbak? Gampingnya depan gereja, Pak. Oh, masuk ke Lurahan Ambar Ketawang. Ambar Ketawang, deket ring road ya, Iya. deket ring road. Nah, ini. Pemandangan alamnya luar biasa indah sambil dengarkan kicauan-kicauan burung ya, Mbak ya. Iya. Biasanya motor ini gitu. Ya, kembali terjadi guguran ya, dan ini ada suara gebluduk. Nah, itu luncuran gugurannya sudah sampai bawah.